is not just impacting growth, which is the conundrum, or the dilemma that South Africa faces, that it also, we believe, has got price effects. Bajamelene nobunzima banamatyala njengokuba ibhanki enguvimba inyuse ngo-25 basis point inzala kwimali eyiboleka ibhanka. Ugqirha uPhalatse we-DA Ukhiqiwe kwakhona njengosodolophu wesixeko saseRhawutini. Mawethu ndiyabhodisa emakhaya, samkele nababukeli bethu bejelo i-TTT, singalibazisanga masithathele enzulwini. SABC News e tlile go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora en regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC, ilizwi lakho zizimele azinamkhethe. Ukuba ngumuntu ohlawula ityala lendlu, imoto njalo njalo, uza kuyeliseka nangakumbi nanjengokunyukile inzala yemali-mboleko. Ukukuze emva kokuba ikomiti yemigaqo-nkqubo yezimali kwibhanki enguvimba igqibe ekubeni ilonyuse ngo-25 basis points iqondo lenzala kwimali-mboleko lema ku-7.525% ngonyaka. Kwelinye icala, ibhanki enguvimba ithi ilindele ukuba luvakale nangakumbi ulwamvila locimicimi wombane kuqoqosho lweli ukubheka phambili. Kukhangeleka ngathi kusekude bhakubhaku bemi beli nanjengoko ibhanka enguvimba igqibe kwelokuba ifunqule kwakho inzala yemali-mboleko. Osoqoqosho bebeqikelela elinyathelo bekoyamanisa oku nokwehla kwe-Consumer Price Index. Irhuluneli yebhanka enguvimba ithi kukho umngcipheko wokunyuka kwamaxabiso ngenxa yombhodamo ogqubayo phakathi kweRussia neUkraine, ukunyuka kwexabiso lombane namanye amaxabiso. Ucimicimi wombane nawo kulindeleke ukuba ugalele ityuwa enxebeni. Lo kaRhanyarho uthi lo cimicimi wombane uza kubangela ukwehla kohlumo loqoqosho kweli ngomyinge ka-2%. Ibhanki enguvimba ithi uqoqosho lweli luza kukhula ngomyinge oyi-0.3% kulo nyaka. Load shedding is not just impacting growth, which is the conundrum, or the dilemma that South Africa faces, that it also, we believe, has got price effects. It has price effects in the sense that businesses and households have to try and find alternative energy. That might be positive for investment, but raises the cost of doing business and raises the cost of living. Kusenjalo, usoqoqosho uJohan Els uthi baza kuyibeleka nangakumbi ijokhwe yabathengi. I think that lower inflation will be of some benefit to consumers. I know that there's lots of pressure around electricity price increases, etc. But again, lower inflation this year compared to much higher inflation last year. And even though interest rates are high, they're just a little bit above what they were pre-COVID. Ukuba uhlawula indlu yesigidi serandi isithuba seminyaka engama-20, lo 25 basis points uthatha ukuba uza kuhlawula i-R168 ngaphezulu kwale mali uyihlawulayo. Ugqirha uPhalatse we-DA Ukhiqiwe kwakhona njengosodolophu wesixeko saseRhawutini. Ukukusemva kwevoti yokuphelelwa lithemba kuye kwisiphakamiso esithwe thaca kwibhunga ngale jikalanga. Kulindeleke ukuba elibhunga lonyule usodolophu omtsha ngomso. Ugqirha uPhalatse we-DA Ukhiqiwe kwakhona njengosodolophu wesixeko saseRhawutini. Oku kuza emva kwevoti yokuphelelwa lithemba kuye kwisiphakamiso esithwe thaca kwibhunga ngale njikalanga. There are simply no fair, just and equitable reasons to call for this motion of no confidence. The ACDP rejects this motion. I table therefore the motion that the executive mayor should be removed. Ngoceba balikhulu elinamashumi abavote ngelixhasa isisiphakamiso ngelixa bayi-129 bevakalise ukungahambisani naso. It is the Democratic Alliance, Madam Speaker, that has betrayed the multi-party coalition. Madam Speaker, the people of Johannesburg must know why their mayor is being voted out today. They need to know why the ANC is coming back again. They need to know that this is happening because the party that the mayor comes from has abandoned her.
Ilungu le-Action SA Bongani Baloyi lisole iqela le-DA ngokuba nesandla kweli nyathelo lokukhutshwa kukaPhalatse. Uthi oku kuza emva kokuba uPhalatse efune ukuziqatsela isikhundla esiphezulu kwi-DA. It's not about the competence of Mayor Phalatse, it's not about the confidence on her, but it's because of her ambition to challenge for the leadership of the DA. That's where the issue is. Uphefumle uPhalatse ngoku. I have not put my hand up. I've said that I will think about it. Should I decide to put my hand up, I'll certainly make an announcement, and there'll be no doubt about whether or not I'm standing for that position. El nyathelo lithwe thaca ngamaqela i-African Transformation Movement, i-African Independent Congress ne-Al-Jama. Amaqela aphikisa eThekwini ajongene ngezigodo zamehlo emva kokuba inhlanganiso ekhethekileyo yebhunga yokonyula usekela-sodolophu iye yachithwa njengoko inani loceba abazimaze le nhlanganiso belingafiki kwinani eliqingqiweyo. Oceba bebengekho kule nhlanganiso ngabe-ANC ne-EFF. Elibhunga lisenezikhundla eziliqela ezisafuna ukuvalwa. Isihlalo sikasekela-sodolophu nesombhexeshi webhunga azikavalwa. Ukukulandela ukusuzwa koceba we-Abantu Bathu Congress umnumzana Philani Mavundla. Ngokwengxelo somlomo walo masipala umnumzana Thabani Nyawose, akukho nomnye koceba abangazimasanga inhlanganiso othumele isaziso. Uthe inhlanganiso yebhunga iza kubanjwa kwintsuku ezisixhenxe ezizayo. Isixeko saseKapa sibhengeze izicwangciso zokufuduka ekusebenziseni umbane we-Eskom. Kwintetho ayenze kwibhunga usodolophu waseKapa udandalalise izicwangciso esizigaba ezithathu zokuthenga umbane kubavelisi abazimeleyo kwimalike evulelekileyo. Ngenxa yeengxaki zombane kweli, isixeko sithi sifuna ukukhusela abahlali kucimi-cimi noza kuthi gqolo ngamandla ngexesha eliza kudinga umbane kakhulu lasebusika. Isixeko sinikwe ilungelo lokuthenga umbane ngqo eluntwini nakumashishini bengakhange bafake izicelo zeziniki maxabiso. The third phase of procurement will be launched this February. This will take the form of a dispatchable energy tender expected to yield at least 500 megawatts. Kuye kwavuka impikiswano ngethuba ilungu leqela eliphikisayo iCape Coloured Congress liqale ukubuza imibuzo ngokuphanda izityholo zobuqhophololo kwisiniki maxabiso esixabisa izizigidi ngezigidi zeerandi. Was the mayor said yesterday that the city has taken steps against administrators and the contractor to regain the funds the city had lost. Speaker, I take you back to a few companies, one of them Philcon, one of them Acon, one of them Oricon, that have cost this municipality hundreds of millions of rands. They have never been blacklisted, criminally charged, and the city has never made an effort to reclaim one single cent. He's not very happy with the fact that the Cape Town has got a clean audit from the Auditor General because he keeps alleging that there's something wrong in a tender that he wants investigated. The city has investigated in full, has found no evidence of corruption. Kuye kwaphunyezwa noxwebhu elijolise ukulungisa indlela abantu abahlala ngayo eKapa. Thule joka kwindaba ze-SABC eKapa. Umongameli Cyril Ramaphosa uncoma abafundi bebanga igrade 12 abaphumelele izifundo zabo kunyaka opheleyo ngelithi umsebenzi wabo ubemhle nakubeni bebejongene nemingeni eliqela. Umongameli bethetha kwigqugula laminyaka le lezemfundo eSandton ICC eRhawutini ngalentsasa. Esenza intetho ephambili kwigqugula lonyaka lecandelo lezemfundo eSandton ICC eRhawutini ngalentsasa, umongameli uqhobele izandla etyibela abafundi bebanga lika grade 12 bonyaka opheleyo ngokukodwa abaphuma kwimimandla yabo bangathathi intweni esithi bagalele ngaphezulu kokuba bekulindelekile betsiba ngaphaya kweemeko abaphuma kuzo. Umongameli ukwabongoze abafundi bazikhuthalele izifundo ezikhethekileyo athi zifunwa imalike yabaqeshi kunye noqoqosho esithi oko kwakucutha nezinga lentswela-ngqesho engangentaba kandoda kweli. These subjects that include, and I've met a number of them, agriculture, marine and nautical science, electrical, civil and mechanical technologies, amongst others, are the types of subjects that we now want to see spreading in many of our schools. These are the vocations our economy sorely needs. They are the kind of vocations that we need to promote and develop if we are able to address the scourge of unemployment in our country.
Umgomo weligqugula lonyaka lezemfundo ungokuxhotyiswa kwabafundi ngolwazi nezakhono balungiselele ihlabathi eliguquguqukayo emva kolwamvila lwentsholongwane i-COVID-19. Amagosa aseburhulumenteni aqasha abalawuli abaphezulu abangenazo ziqinisekiso zokwenza umsebenzi kufuneka aphendule. Ingxelo idiza ukuba basondele kumawaka amabini abasebenzi bakarhulumente abangenazo iziqinisekiso zokwenza umsebenzi esithetha nje. Ukuvakaliswa ngumphathiswa olibambele wesebe lemisebenzi yoluntu nolawulo uMnumzana Thula Sinqesi ngethuba ephendula ngembalelwano imibuzo yamalungu epalamente. Unxesi uthi izikhundla eziphezulu ekuqeshwe kuzo abanye babantu abangenazimpepha mvume zokuba babe kuzo zezabalawuli, abalawuli abazintloko, abalawuli jikelele abangamasekela kunye nabalawuli jikelele. Uthi kurhulumente kazwelonke bangaphezulu kwe-1,000 abaphathi abakwezi zikhundla ngelixa kumaphondo bengaphezulu kwama-700. Ezi zikhundla zihlawula imali engekho ngaphantsi kwesigidi serandi ngonyaka. Iziko elingukhala kwisebe likawonke-wonke lithi abo banento yokwenza nokuqeshwa kwabantu ngomgunyathi mabathathelwe amanyathelo. It's high time that these accounting officers and MECs or ministers are exposed and action taken against them. Iqela le-DA elibuze lo mbuzo lithi oku kuyaxhalabisa. Our take is that if government is truly serious about building a capable, effective and efficient public service administration, then the people at the helm of that public administration must be qualified and experienced. Akucaci ukuba urhulumente uza kuyilungisa njani le meko kwanokuba iyidle malini ingxowa yemivuzo yecandelo likawonke-wonke. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Masitaphule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. Into entle leyo xana iyobonile ukuba kukho abasebenzi abanazo iziqinisekiso zokuba kwezi ndawo bakuzo. Elo nto mna endingavuya ukuba yenzeke makabasuse afake abantu abanazo iziqinisekiso zomsebenzi wakuwo. Into esiyifunayo sinesicela sicela imali thina sabasebenzi asinamali eSouth Africa siyacela tata uNxesi wagcina uthi uzosijova wabaleka umphelo. Yes bawusebenza usiwe ngoba umuntu usebenza kakhulu ba usebenza ngasekhayini lezibegri adaqhela libale nokusemsebenzi ibe ngathi ukwakhe nabazukulwana bakhe. Uba singakwaraselwa onke lamagosa karhulumente asezikhundleni eziphezulu lapha komasipala ninzi gqithi umuntu angafundanga. Kaloku apha kwipolitiki kuqeshana ngokwaziwana. Ingase bangahamba nangapha e-Eastern Cape sixakwe yibridge esingenayo icala kutshabe abantu apha ngoDisemba. Singabuya kakhulu umsasa xa engenza loo nto ngoba kungatsho kuvuleke nemisebenzi khona ukuze abantwana bazokhona nabo ukufumana imisebenzi njengoba bengayifumani nje. Ihle kakhulu inyathelo elithathwe nguThula Sinqesi mabasuke ezihlalweni abantu abangenazo iziqinisekiso. Uza kanjani ukuthi usebenza kwahulumeni uyisikhulu mara lo msebenzi osebenzayo awunawo amaphepha akhona ofundelanga? Ngokuvapha emsasazi umuntu ophethe abantu kuthiwe ngumeya agqibathi xa ke siya ebantwini besithi kune-potholes amanzi awekho athi ndafika kune-potholes mna zizawulungiswa ngubani ezo pothole andizange nazipothole. Umuntu ophethe abantu Limfiliba ikamva labafundi abangaphezulu kwe-1,000 besikolo samabanga basaqala eNkululekweni eMotherwell eGqeberha. Abantwana bekumele ukuba bangene kwisikolo esinamagumbi amatsha bakalubeke esikolweni susela ukuvula kwazo. Abazali bavule amasango ngenkani bayalela abafundi ukuba bangene ngaphakathi. Esi sikolo sakhiwe ngo-2021 kule ngingqi intsha yase-NU29 eMotherwell. Injongo zoku ikukusondeza isikolo kufutshane nabantwana bale ndawo. Kwaye esi sikolo bekumele siqale ukusebenza ngoJuni kulo nyaka uphelileyo, kodwa lo mhla watshintshelwa kule nyanga. Sisathatha isigqibo ke ngokwizolo uba ngabantu asikwazi uhlala nabantwana bethu ezindlini, abantwana bengenzi into, masivule ngenkani apha so that abantwana bethu bazawufunda. UDepartment of Education ebeyazi into yobana esi sikolo funeka sibe kanti siya-operate this year. Ukugqibelana kwethu uthetha naye
kwisikolo saselufefeni ebethe ngoMatshi sizobe si-operator isikolo, yonke into izobe up to date. Esikolo sisakuba ngesabafundi abenza ugrade 1 kwakunye no7 ngenxa yenani eliphezulu labafundi ababhalise kwezi sikolo nokushokoxa kwamagumbi okufundela baza kuthi bangene ngamaxesha awohlukeneyo. Abanye abazali bakhuphe abantwana babo kwezinye izikolo ngethemba lokufaka abantwana babo kwesi sikolo. Vula kwesikolo sile sobumane transport nabantwana bethu azafika i-transport kuthiwa no transport saza ke ukuapha siyavuya kuba isikolo sethu sikufuphi but azikavulwa nangoku asixelelwa into ivakalayo uba yintoni lilekisileyo. Isebe lithi esi sikolo sithe sakhiwe emva kokwabiwa kohlahlo lwabiwo-mali. The department is trying by all means to ensure that the school become functional, and as such we are taking surplus from other projects to ensure that they are redirected to this project. Abazali bathe bathumela igqiza liyokuhlangana namagosa esebe lezemfundo ukufumana impendulo. Kwiindaba ze-SABC ndingumcebisi Ngqina, ndiseGqeberha. Abahlali kwiphondo laseMntla-Ntshona bamemelela kwisebe lemfundo esiseko ukuba liphonononge ngokutsha uluhlu lwezifundo ezifundiswayo kwizikolo zabantwana abanezidingo ezikhethekileyo kulo lonke eli. Akukho namnye umfundi wematriki ophumeleleyo kwisikolo samabanga aphakamileyo sabafundi abangevayo kwingingqi yaseLoderegstad. Esi sisikolo sikanokutsho sabantwana abanezidingo ezikhethekileyo, ingakumbi abo bangeva kakuhle ngendlebe. Ootitshala besisikolo kunyanzelekile ke ukuba basebenze ngokuphindaphindeneyo nanjengoko ukufundisa abafundi abangeva kakuhle kunemingeni eyahlukileyo. Eminye yemingeni kukushokoxeka kootitshala abafundisa abafundi ukuthetha ngezandla nanjengoko bengeva kakuhle. Bambi ke bakholelwa kwelokuba kuphononongwe ngokutsha izifundo ezifundiswayo kwizikolo zabantwana abanezidingo ezikhethekileyo. I don't think it's fair. I think it will be better if government decides to change the system, the way they are taught, and then the way they set their question papers. I think that way they will be doing better. They will be able to perform and then pass. I think government should make their own curriculum for the School of the Dead. Urhulumente uyavuma ke ukuba esi sikolo asiqhubi ngendlela ebekumele ukuba siqhuba ngayo, kodwa uthi uyathetha-thethana namaziko emfundo ephakamileyo ukuba ancedise ngokuqeqesha ootitshala abafundisa ukuthetha ngezandla kwesi sikolo. One of the things that the current MEC is doing, we have partnered with the Northwest University to ensure that all our teachers get an advanced training in sign language. Esi sikolo asiqhubanga kakuhle kwaphela kwiimviwo zematriki zonyaka ophelileyo, nto leyo efunisa ukuba abasemagunyeni bayitshayisa qhuma baphose umrhaji bangenelele. Masendikhumbuze into zikabawo, i-SABC News iza kuphehlelela ijelo lendaba eliza kusasaza ngeelwimi zesintu kwijelo le-DTT iiyure ezingama-24 ngemini. Elivela tanci liza kusasazela iinkqubo-ndaba nokuqhubekayo epalamente ngolwimi lwenkobe. Masikhongozele zangomso ke ngesizulu mazenetho. butani mawethu naliqikelelo lwemozulu yangokuhlwa ngokunjalo nangomso ndingatshombukeli ndithi athandwa mahle kakhulu amathuba emvula phaya eMpuma Koloni kokunjalo naphaya eFreystata kuquka ke nelaphondo laKwaZulu Natal zebe ngu30% wamathuba emvula ulindelekileyo phaa kwindawo ezikumntla mpuma welizwe kanti ke kwimimandla esentshona nakhona sabonto bangu30% wamathuba emvula olindelekileyo phaa kwa-Northern Cape yokuthi ngapha eNamibia kanti ke ngomso mbukeli lithe rholele ngamafu ubukhulu becala kwendawo ezikwintshona yelizwe sizibona ke nezazibhaxu zenkungu kwendawo ezigudlunxweme olusemazantsi nangyala 30% wamathuba emvula phaya kwelaphondo lase-Northwest naphaya koNamibia usitsho ke naphaya eMpuma Koloni kodwa ke noko athanda bathi uthi xhaxhela amathuba emvula phaya kwindawo ezikwimpuma yaseMpuma Koloni ngokunjalo naphaya kwaZulu Natal qhubeke mbukeli ngononophelo sabona kaloku ezazibhaxu zenkungu phaya kwaZulu Natal ngokunjalo naphaya eMpumalanga uyabongozwa ke mbukeli into yoba uqaphele kaloku ezandudumo ezimandla phaya eFreystata ngokunjalo
naphaya eMpuma Koloni. Kanti ke ngomsombukeli siyabona into baphaya kwimimandla esentshona kulindeleke ukudaleka nokunwenwa kwemililo yamadlelo ngenxa yamozulu etshisayo nenomoya phaya kwelaphondo lase-Northern Cape. Ngokunjalo naphaya entshona Kapa masijonge into yoba wona amaqondo wokutshisa asibeka phina. Ndingatsho mbukeli ndithi noko izulu lithande ukuba lihle kwimimandla esentshona nalapho amaqondo ebetha phaya ngo-16 ko-Kales River, ko-Delft, ko-Bellville phaya athathise ke ngo-18 eVostile ngelixa silindele u-19 eSpringbok, ngu-23 e-Uppington ze ibe ngu-17 phaa koBloemanda, eBloemfontein phaya ngu-16 eBethlehem. Ngokunjalo naphaya koSoweto kuyangena phaya koPitoli silindele u-17 naseliphalale ke mbukeli ngulo 17 eKomani ngo-16 ze ibe ngu-20 phaa eMonti ngomso kuthanda ufudumala ngo-32 eFrederick thathisa amaqondo ngo-34 eCalvin ngelixa kutshisa ngo-39 e-Uppington kuyatshisa ke naphaya eKaladokhwe ngo-36 degrees Celsius. Maniphela emehlweni nisala entliziyweni kamnandi mawethu.